Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi thusoh jat chom chom ho hin seiu hitin tichu, masanga tobanga chu topic khat na hi hoitah a kichen tah a hin sei ding kati jile. Hichea hi phat akinei jilou jeh a chu janhi a jong chu ima ahung kisei man tapon ahile mi tampi subscriber hon pung ni chan kangah uvin, pung ni chan geiya jong kangah a, imacha ahung tahih e tia hi complain tampi nahin bol jeh uva chu, hita chu nangah lel jeh u ti ding ahin, nangah lel jeh uva chu tuni a hi thu jat chom chom ho hin seikhom u hitin topic li le nga lang hin seikhom diu ahin, hung sao jep jongle ana hethem u hitin ahinla, hiche asao beh louna dinga chu masanga tobanga topic khat hoitah a detail tah a isei ho tobanga chu hin sei jou jep lou maithei u ahin, hijeh a chu itiham khat na chomlam thei pen a kahin sei ahi jongle ihet themna diuva hin sei inge katin, nanghon jong ana hethem uvin lang. Hichea hi gave leu chun Putin in hita chu tuni BRICS Summit um ahin, hiche BRICS Summit a jong chu ama hin currency, BRICS country ho hin hita chu currency thah sem ding, ti hi ana seiyin ahinla tua US media jat chom chom ho jong hin hiche chungchang a hi anuisat uve ti jong chu mu ahin, hiche chungchang jong hin sei u hitin, aban le hichea jong hi Israel government tu hin akhi kit tai ti ahin, tichu ruling party ho hi, Israel gam hi ihet diu ahin, hita chu party jat chom chom hi kithokhom a government hi aran jiu ahin, ahinla itiham khat na kinopmo tona ahung um tengle chun hita chu ana kikhen jah jiuva government hi hung khe pai ji ahin, ahung khe tengle chun ruling party ahung lhom tengle chun election thah um kit ji ahin, tua jong hi Israel gam a jong hi election thah um ding dan a hi, thulhut mu ahi kit in, aban le China jong hin hita chu US acho tile hen US ho sanga jong kisang jo ding ahitai, US in nephah lou diu ahi tia jong hi US sang, US khelna ding thu ho jong hi tampi ana sei ti jong chu mu ahin, aban kit na chu Afghanistan gam sunga jong hi mi 1000 val lang hita chu athi e ti ahin, tuchan geiya kimu vang chu amahon 1000 report abol u ahin, ahinla, hiche sanga jong chu tamjo maithei inte tia jong chu report mu ahin, hiche chungchang ho hi hin sei u hitin, ana hethem u hitin, agangthei lam pen a hin sei got diu ahi. Amasapen a tuni BRICS Summit um chu ihet diu ahin, hiche chungchang a hi, Putin in houlimna ana neina neocha in sei u hitin, BRICS Summit hi China in host abol ahin, ahinla China te hi tuletu a agamsung uva COVID-19 hat lheh jeng ahin, COVID-19 ahat kit jeh a chu koima China gam a hi ana che nom lou ahitan, ana che thei lou phat uva chu hita chu, virtual, ti chu, video conference a hi kihouto uva hita chu, meeting ana nei u ahin, hiche kihouna a chu, Putin jong hin hiche tobang hi, tuletu a hi BRICS country ho, BRICS member ho hin currency thah sem ding ahi tia hi, ama hin currency thah man ding dan ahilou ahile currency ho suhhat ding, hiche BRICS country ho jouse hin US dollar tobanga hi, global a BRICS, mi tampin mang hit jongle BRICS country ho se hin hoitah a aman thei ding currency khat hi semdoh ding ahi tia hi phondohna ana nei ti jong chu mu ahin, ahinla hichea hi iti ahin semdoh diu ham, ahilouleh country hiche BRICS member ho sesen phasah u ham, phasah lou u ham ti hi tuchan geiya vang hi confirm ahi naipon ti chu ahinla, Russian President pa hin tuletu a hi, BRICS country ho hi kithokhom a, hichea hi currency thah sem ding ahi tia chu asei ahin, hichea hi currency sem u hen lang hijongle asetna imacha umlou, US dollar aphah lelna ding jong imacha umlou ahin, ajeh chu hichea hi gave leu chun China jong hita chu economy langa jong khangtou lheh jeng, aban le Brazil ahin, South Africa ahin, Russia ahin, aban le India ahin, agam ho hi ivet nai le chun Tua vannoi leiset a gam khangtou business hoina pen ho gam ngen ahi kit in. Hijeh a chu ama hin ana tup le adoi pen chu hiche BRICS country ho jouse kitho khom a currency thah khat sem ding ahi, tia hi ana sei ahi in, hiche bana jong chu amaho gam hi tu le tu a Russia gam sung hi US in, hita chu sanction abol khom ahile, amaho dinga jong hi transfer, business bol dinga jong hi sum le pai ho transfer kibol tona ding jong hi hahsa lheh jeng ahi in, hijeh a chu ama jong hin hiche lang hi tu le tu hin nasatah a pan ala in, aban le US dollar hi tua jong hi gah ve leu chun India sum, 1 dollar hi India sum a chu i vet nai le 83 hung val jen jen ing ahitan, 80 lang hi hung val to ahitai. Hijeh a chu hita hi ahung khantou jing ahile chun country dang ho hi ichan ham khat a hung genthei ding dan a hi mu ahi in, hijeh a chu Putin jong hin hiche tobang hi phatsahna ana nei in, aban le tua jong hi India ho henga hi offer abol kit in. Tua hi Russia gam sunga hi Western langa kona company jat chom chom um ho hin adalhah gam u ahitai. Hijeh a chu ahithei ahile Russia gam sunga mall hihen lang, hita chu business dukan lentah tah ho, hita keuva amo um sanga hi India in hiche Russia gam sunga hung lut uvin lang, na dukan u hin kihong uvin lang, na company u hin hong uvin lang, dor, dukan ho jong lentah tah hin hong uvin ti ahi. Amaho hin India a dinga jong hi nasatah in agam sunga hi market lentah ahonpeh tia jong chu mu ahin, ahinla tu chunga Putin in hiche tobang idea ahin podoh hi masanga jong chu CSO region sung sese a hi Iran ho hin, hiche CSO member ho jong hin, currency thah khat sem ding, hiche CSO country hon aman dinga hi currency thah sem ding tia Iran in ana podoh ahin, ahinla CSO country ho hi ihet diu ahin, hichea hi ihet khah lou uva ahile gah ve leu hen, China, Kazakhstan, aban le Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan, India, Pakistan ti ahi um ahi. Hichea hi, hiche ho se hin, hichea jong hi Iran ahi. Hiche ho se hin aman ahile chun itiham khat na Russia ahin, China ahin, India ho dinga vang chu ichan ham khat loss hung hithei ahi. Ajeh chu gamdang ho hi a currency hi neocha khat ahi. Hita chu, BRICS ahi, hichea SCO ho hin, SCO ho hin hita chu ahin man uva ahile chun country neo ho dinga vang chu ichan ham khat a phatchomna chu um diu, Pakistan ti ho bang ahilou le Tajikistan ti ho bang, amaho a dinga chu thil phachom tah hung hi maithei ahin, ahinla India le China, Russia a dinga chu imacha akanatna hi hung um behseh lou ding ahi. Hijeh a chu, hichea hi India le China hin ana phatsah lou jeh a, hiche CSO a hi currency thah ho chu ana kisem lou va, hita chu ana kinahsah lou ahin, ahinla tu chunga hi Putin in hiche tobang chu, tu BRICS summit a chu bol ding tia hi phondohna ho ana nei ti ahin, hiche chan chu neokhat Putin nen currency thah sem ding ti ana seina chungchang neokhat gah sei theiu ahin, tuhin China hon US khel dinga akigotna ho hi ipi jeh a China ho hin, hita chu US khel ding chan geiya hi kitepna nei thei u ham tile, hichea hi gah ve leu chun China ho hin tu le tu a hi Mars lha sunga hi na nasatah in atong uvin, ti chu Mars a hi na nasatah in atong uvin, hiche Mars a hi galut uva, amaho hin Mars a leiset ho hi, vannoi leiset a kihung polut ding ti chu Mars leiset ho atna hung kipolut intin, hiche ho jong hi hoitah a test kibol intin, ijakai experiment kibol ding ahi. Hichea hi US kikhel ding ahi tia jong hi amahon ana sei uvin, ajeh chu hiche tobang, space danga kona leiset ho hi, atna hi hung kipolut khalou ahin. Hijeh a chu tu chunga China ten US achounau jong hi Mars a leiset ho jouse, leiset themkhat hi hung kipolut intin, hichea experience hoitah a kibol intin, experiment hoitah a kibol intin, experiment akibol jou tengle mihem chen thei ham, ahilouleh hichea hi thil ho tu thei ham, tu theilou ham, thil keh thei ham, keh theilou ham ti ho jong hi a sample hoitah a test kibol ding ahi. Hichea hi US in abol masanga China in ijakai experiment kiboldoh ding ahi tia jong hi amaho hin phondohna ana neiuve ti chu mu ahi. Tuhin Israel chungchang neocha gasei kit leu hen, Israel hi ihet diu ahin, gam neocha ahi bana jong hi party hi lhing joulou ahin. Phat masa a jong chu Benjamin party ho loi chu, hitia chu ana keh jeh uva, party ijat ham khat aneocha cha ho chu hung kiphukhom uva hitia chu, agamsung hi rule ahin bol u ahin, Israel gamsung hi amahon rule ahin bol uva hichea hi Bennett in vai ahin hop ahin. Ahinla tua hi Bennett party ho jong hi a right hand hi apotdoh tan. Hijeh a chu amaho party jong hi ahung lhom uvin, hitia chu government po dinga hijat seat ti pen chu amaho hi lhing jou talou ahin. Hijeh a chu hiche Israel gamsunga jong hi vote kithah khet kit maithei. Hichea hi vote akithah khet kit na ahile chun Benjamin chu hung kai kit maithei ahi, tia jong chu hichea hi Netanyahu tia comeback tia jong hi amahon asei uvin. Ahinla tuletua dinga vang chu Netanyahu ho party jong hi government rule thei ding dinmuna hi, amahon seat amu lhing lou ahin, hiche apotdoh te ahilou vaile, party dang ham khat ahung kiform a hiche chun ahin bel kit lou vaile chun Netanyahu in jong thakhat a hitia chu vai ahop thei dih lou, a party hi lhing dih lou, amahon government apoh theina diu seat chu hiche chu lhing dih nailou ahi ti chu neokhat iga het thei diuva. Tuni Israel gamsung umdan ho le ahilouleh government akhih dan chungchang ho neocha iga sei thei u ahi kit in, tuhin Afghanistan gamsung lang hin sei kit leu hen. Afghanistan gam lang hi genthei mama jeng u ahin, masang laiya chu eiho India gamsunga jong hi earthquake ti ho vel hi ana um a. Tu chung sehseh a jong chu ihet diu ahin, Assam gamsunga jong hi mi ijat ham khat 89 ti lang hi thi ahin, twilet jeh a thi ahin, hiche bana chu Meghalaya a jong chu nim achim jeh a, lei achip jeh a chu hitia nasatah a ana boi uva, ahilouleh highway a apetpet a mi thum mi li ho jong thi a hitia chu ana um ahin, ahinla hiche ho chu India in ichan ham khat a gentheina itoh ji vang uva chu India chu developed country ahin. Hitia chu developing country ahin, developing country ahi bana chu neh le chah sum le pai a khuti tah a kiboi lou ahin, mi ijat genthei henlang hahsa jongle akithopi ding um kit ji ahin, ahinla tuletua hi Afghanistan gamsung hi ihet diu ahin, kum ni kum thum ahitan, amaho gamsung hi hingdoh jou lou mong mong ahin, India in jong ichan ham khat a akithopi ahin, hiche jong chu a leader hon ana kijohdoh kit uve tia jong chu isei u ahin, hijeh a chu mi government hin ichan ham khat a gentheina toh hih jongle tuletua Taliban ho ahin, Taliban ho in ichan ham khat a gentheina toh hih jongle milham ho hi genthei mong mong u, neh le chah, sil le chen ahilouleh agihna diu jeng cha jong hi mu jou louva hitia chu mi tampi hi inse dehduh a cheng jong hi dimset u ahin. Masanga Taliban le ruling government ho ana kikapto laiya jong chu in ijat ham khat ana suhset u ahin. Hiche na bana chu hiche ho jong chu hin semdoh nailouva, tu chunga jong hi Afghanistan gamsunga earthquake nasatah in aum kit in, hichea hi mi 1000 val lang athi e tia jong hi report mu ahi kit in, hiche mi 1000 athina Afghanistan a earthquake umna jong hi Pakistan toh border lang ahi tia chu ana seiyuvin. Hiche Pakistan toh border lang ahi kit banga Pakistan lang imacha tongkha kit behseh lou, khuti tah a mi athin ahilouleh hiche a CAT ho hi kihe behseh lou ahivanga Afghanistan agentheina lang hi nasatah in atongkha in mi tampi jong athi kit e ti ahi. Hijeh a chu tuletu a hi Afghanistan mipi ho hin gentheina nasatah atoh uve ti jong chu neokhat iga het theina diuva tuni news ho apoimo deudeu ho hung kilakhom a, ihet louva poimo ahi jeh a chu ihin seiu ahin, nidang banga phat kinei hen lang hile chun hoitah a map ho thong kiven tin, ahilouleh hiche hoilai mun ham, mi ijat thi ham athi dan ho ti vo vel jong chu hin sei thei ahin, ahinla hiche ho chu seina dinga chu phat hung sao behseh ding ahi jeh a chu, tuni a hi akibol man lou toh dungjuia chu topic jat chom chom hi kahin collect a, hiche ho sese chu neokhat iga het diuva poimo sese bou chu highlight tobanga, het louva poimo tia chu ihet theina diuva ihin sei theiu ahi. Hichan chu hintin tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.